Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh parents khan aro students khan para rukhi thaka nishina HSLC aro HHLC laga result toh hoile April 25 afternoon te declare kuribole NPSC para mark sheet aro provisional pass certificate khan toh hoile board para issue kuribole ase. Aro etu result toh hoile internet te kinika sabo aro website toh ki ase apni khan ke detail para koi dibo. Aro etu toh hoile result bi online para kina download kuribo, pass certificate aro mark sheet soft copy toh online te pabole laga bi ase. Etu karne kinika online te moikhan etu result toh sabo, etu la opor te kinika mark sheet toh download kuribo, etu sabo. Result toh hoile koa nishina April 25 afternoon ahakali hobo. Etu toh hoile result toh hoile internet te kinika result toh nichu laga roll number aro naam dhali kena aro date of birth dhali kena kina moikhan etu result toh pabo aro janibo. Etu la opor te kobo, first time moikhan internet laga website apni khan ke koi dibo. Yate toh hoile notification hisab te 1 to 6 tak moikhan dikhibo pari ase aro provision mark sheet etu bi aro pass certificate bi download kuribole soft copy toh yate website di kena ase, etu bi apni khan ke koi dibo. Provision migration certificate etu bi moikhan yate online te download kuribo pare koina etu bi koi dia ase. Distribution of documents etu toh hoile students khan la mark sheet aro pass certificate etu khan toh hoile 2 to 6 May etu major te board para issue kuribole ase. Etu bi center superintendent khan para toh hoile etu collect kuribole information toh yate moikhan dikhibo pari ase. Etu karne apni khan ke internet toh ki ki laga website te moikhan toh etu result toh dikhibo aro download kuribo pare mark sheet khan toh, etu toh apni khan ke osor te ani kena dikhai dibo. Yate toh hoile internet koina number 1, 2, 3, yate tinta apni khan ke first te dikhai dibo, www.npscnl.edu.in koina ekta ase, aro number 2 te www.indianresults.com koina ase, aro number 3 te www.schools9.com koina ase, aro next te yate toh hoile number 4 te www.results.shiksha koina ase, aro number 5 te www.jagranjosh.com koina ase, aro number 6 te www.indianexpress.com koina eneka soita six internet website toh moikhan ke notification te eneka moikhan dikhibo pari ase. Etu toh hoile takhan para dia hisab te etu website te jai kena result toh moikhan dikhibo pari koina etu bi koi dia ase. Etu toh hoile afternoon piche te hi moikhan etu result toh dikhibo paribo. Aro koa nishina etu mark sheet aro provision pass certificate etu khan ki laga website para moikhan download kuribo, etu apni khan ke koi dibo. Etu toh hoile yate number A, B, C tinta di kena ase. Provision download kuribole pass certificate aro mark sheet khan download kuribole website hoile www.npscnl.edu.in koina ase. Aro B etu toh hoile www.indiaresult.com ase. Aro number C etu toh hoile www.result.shiksha koina tinta moikhan dikhibo pari ase. Etu toh hoile nichu laga admit card hisab te tate sai kena takhan para ki tate fill kuribole mangibo, etu hisab te fill kurina apni khan download kuribo pare. Poila laga hisab te toh hoile naam, roll number aro date of birth koina fill kurina tate ki require ase eneka fill kurina download kuri thakishe hoile bi this time bi eneka he hobole bhabna kuri ase. Etu karne apni etu result sa time te apni laga admit card toh ki necessary ase etu fill kuribole apni ready thakibo karne etu bi koi dia ase. Mark sheet aro provision pass certificate toh ketia collect kuribole ase etu apni khan ke koi dibo. Yate takhan para notification dia hisab te distribution of documents etu toh hoile mark sheet aro pass certificate ke koa ase, etu toh hoile 2 to 6 May 2025. 2 to 6 May te issue kuribole ase. Etu toh hoile board para issue kura piche te hi school te nohole exam center te etu toh mark sheet aro pass certificate toh pabo. Etu toh hoile center superintendent khan para hi collect kuribole information toh di kena moikhan yate dikhibo pari ase. Etu toh hoile apni khan ke NPSC portal te etu result toh dikhibo paribo aro download kuribo paribo. Soft copy mark sheet aro result toh hoile takhan para dia website te apni khan dikhibo paribo. Hoile bi etu toh hoile afternoon te hi takhan etu website toh khulibo, apni khan ready kurina thakibo karne etu bi koi dia ase. Etu result sa khan para toh hoile koa nishina parents khan aro students khan rukhi thaka result toh hoile ahakali hobo. Etu toh hoile afternoon te result toh declare kuribo karne NPSC para toh hoile yate notification aro remind kura nishina etu short pra banai di ase. Kiman jon pra saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imane. For more updates sai thakibi Tanaka Tech.